ARSA media group ore ar Rohingya zedún asé bekkúnore añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E Dikúr boniyare roiyé de tolla buli añára e duk faidde. Dikúr zetodin no niyalai no felo, etodin foijjonto añára duk faiyum. Na lamba sine, na baçi sine, na uttor sine, na doin sine, gar uttor doin no sine. Céc hoddúr lamba, cécor matá hondin, gujja hondin, uddá no sine ze manúic. Añárar koum. Buijjó né? Te tolla añárar uore musibot ín aiccé de, ín Allar gozob añárar uore aiccé de, ín gozob aiccé de. Zalem bacca toiyar gorí, tar baade asé aikka hommode petrol dháli manúic maijjé de hín, ende no. Allar hókum óiye de maijjé de. Mondu engori manúic maijjé de hín, Allar hókum óiye de maijjé de. Ar noóile Allar hókum noóile mari no fare, Allaye no marile honódin no moribo. Añáráre dec no de de kiyólla hoó faro né? Dikúr boinné de manúic dikúr, moloi, mastor zedún asé, manúic ze, foroiya, aforoiya zedún asé, bekkún dikúr. Ek saman ói giyé de. Toguwala manúic nái de, añárar decór mazé toguwala manúic nái. Ín ecá mila de to giyé goi, to Allar gozob ai foiccé de. Zalem bacca toiyar gorí, Allaye de asé giya goríbo hoiyé de hán goijjé de eriya. Tuáñra zodi uzu no dóile, añí zalem bacca ere foóñsaiyum tuáñrare. Zalem bacca foóñsai diri. Borabor yiántu tule, borabor maincé hotá tule de yiántu. Añáráre zomicát gorédde hoóñttu loti. Há? Azadi faiyé loti gorédde, añára zomicát. Azadi loi tori ekkána, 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 ekkána gorí aite, aite, aite. Foila añára ki goilló de? Giya noni zomidari bái felailo, foila cúrut. Bátala sá buli hoi. Zomidari bái felaiyóre, ar zor zaga hodún asé, oinno kiyóre dibo lage, hoijja lagai dibo lage. Ebbái, ebbái hoijja lagai dilo diya. Zomidaror zaga hare dibo lage, sar hare dibo lage. Hín ebbái, ebbái hoijja diya báiye de. Hín añára koum no sine, haram no sine, halal no sine, kiccú no sine. Hín óilde uttor doin no sinon. Uttor hoikká, doin hoikká no sinon. Bátala sá buli hoiyóre, mane asé zomidari báñgi, tar baade asé, uitará asé mana mana zagagún, zomidari zaga hín hái felon. Íba ki niya gai di de, hoijja. Furu zagar moloi, dundumma toloi, furu zagar moloi, bagmasa toloi, mane 2 insiya toloi, inor hono biccác nai. Ín bekkún furu zagar manúic. Furu zagar maincór hono biccác nai. Añára zomidari hái felailo de, e hókumote mari felailo de añárare. Zomidari bái ar asé, sar sare di felailo zaga zobin bekkún. Ettú fuaine bodi, ettú fuaine bodi, gom hotá niyóre mone galottú. Gom hotá sinibo né, gom sinibo né. Monzokká dhoóñror, monzokká bát hár, monzokká dhoóñror, monzokká hotá hoór, monzokká maal bala gorér, monzokká bekkún monzokkár uore. Mone zeén hoó en. Fathi uçér monzokká. Moloi boner monzokká. Mastor boner monzokká. Kanun mozin, lo mozin, kitab mozin, honíke no soler. Borma soler kitab mozin. Mog soler kitab mozin. Mogor musolman no soler kitab mozin. Musolmanor to gairoti banai. Musolmanore Allaye asan zindigi goitto hoi de. Islami kanun íba asan kanun. Islamor modde etukkún hotá nai, etukkún ham nai. Islamor modde etukkún ham nai. Yáde oinno koume ham niyalai dite, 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 gúm nai maincóttu. Ham niyalai dite e hotá, e hotá ham. Fidu ano, fidu salo, Fidu siri zargói, fidu ar moto zargói. Hé, híin anon. Ín buzí sailé musolmanottú ki ham asé? Honó ham nái. Bát hon, Allaré manon, gúm zon. Maincór rizik tuwon, tinnán ham. Ar ki ham asé? Musolmanottú honó baccúk sá no foré. Allah mana goijjé baccúk no saibálla. Fidu no saibálla Allah mana goijjé. Ducó hotá no hoibálla Allah mana goijjé. E duggún ham, yáni era ze hone, siyasi bóle ek hotá, siyasi gorédde ek hotá, siyasi. Misá hotár bandi. Te báiyain, onora moribár kéyal goijjó, moronor kéyal goijjó. Tuáñrare Allaye de diyán rasta kúli diyé. Ekkán jahannamor rasta, ekkán jonnotor rasta. Toi Allaye de Ruáinggare jonnotor rasta bái honnúa zar, jahannamor rasta bái honnúa zar saádde. Duniyar uore táite. Ya jahannamor rastar mazé but but zargói de, jahannamor rastat. But but, but but zargói jahannamor rastat. Jomattú manúic loi zaiyóre haçi féler jahannamot. 60 bosóijja umor, 60 bosóijja umoror mazé halali hamani de asé no rakí, za de zulum gora, harami hamani hái, íte mori zargói de no né. Íte tattú 60 bosór baade, 70 bosór baade, tar fua hári loi félaibo, bou hári loi félaibo, don hári loi félaibo, zeduggún sompotti zurail beggún hári loi félaibo de no Allaye. Yíanor kéyal gora no foribó né? Ettó uggwá baccá mori zaibar somot dumbal mazé golai diyé, baccáye hoi giyé de dumbal mazé golai diyé de. Ibáttu ki no accíl de re? Yían maincóre deháiye de. Aza goittó no de, baccáye. Yuhudi aza gorí de hín. Ói de bái, aijja tuáñra keéngorí bade bab bái, ar tuáñra keéngorí de asé jonnotor rasta keéngorí faiba de yá? Jonnotor rastat zaibálla bóli zaito no der de, jahannamor rastar mazé bou gari raikké. E kemor mazé. Gór fura de dudá sai tákon bóle. Hé? Gór fura de dudá sai tákon bóle. Gór fura de na, tuñí kiyólla no goró? Ó ma, añí keén gorí? Añáre mari félaibo. Tuáñre yíane maribó, tuáñra no moribá de hoótte. Tuáñre yíane mari félaibo bóli hoó, tuñí no moribá de hoótte. Hé? Aikká zaito no zon, mani asé, Mondu zaito no zon, Buizon zaito no zon, efarat efarat zaito no zon, Dosuri hári loi félon. Dosuri ke hári loi félon, tuáñrar maijjé hoiyar ar ibá hára hoi zon goi. Faijjatiya ken dalal. Mogor das tabbe, faijjatiya, faijjatiya. Moloi sali hoén, mastor sali hoén, hodún. Harami gora lombor 1ot faibo. Duti hamot, zodi duti hone gori fare, yián zodi saá de óile, hori kiye, ete Borma, Ruáingar uottú zani faribo hori. Ruáingar uottú zani faribo. Ek lomboror modde duti hamor modde Ruáinga. E British e hoi giyé to. British zaibar somot hoi giyé bóle añárar bafe hoiyé de. Añárar bafe hoiyé de, British zaibar somot hoiyé bóle. Hoó de inore dec dile, inore zodi dec de dóile dec ullai félaibo in, duniyai ullai félaibo. Háleke Britishore zitai diye. Arkanot aiccé mottor uñte mari mari aiccé. Borma óite inte kuttur mari mari aiccé, Japane. Zetto Ruáinga lof faiye, Ruáinga ar Japan ikká aini no fare. Japan ikká ar aini no fare. Te etolla añárar dec di no de de. Añárar dec, añárar zodi dec dito buli, añára bóle duniyar mazé mane decor uldai felaitam, zedún dec asé bekkún uldai di felaitam. Hén manúic bóle añára. Britice hoói giyé hoódde iín. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.